To nanglitum dak neli Jiten Phangcho YouTube presence ahin pen tame nanglitum ladak Dipluso Baptist Church nanglitum pini bangso program aphuthak angton pen nanglitum, nangli pastor hui ahin pen than pachini thai. Kopi a-program lo nanglitum? Pini dak Youth Sunday angsong la NKV youth atum pensi, NKYD atum pensi paman ponlo. Nelitum tame ningkan phli ningkan phongo bak dak klem longlo. Si pini ke mane thedung an ke nelitum tame klem pon un-edetlo, seta mane aron hukum ke kroivek nangji apotsi mane dak tangka poisa nangji ba program tame nangchejeng ronlo. Amatsi latum aphan tame pina neli racham ke pidun thekthedetlo, seta me aron hukum pina apotsi la itum klem nangji pu pen apotsi pini isi hini lapu si klem longlo. Mane pini Arnam alam atum Deacon Terang aphansi latum hala youth keklem kecheng pen tame alangtum si chepaduklo. Amatsi alang aphansi pilo, lapen pini mat ke meiphu abangke dak youth a-president Bhari Robinson D pensi pini tu amei lead ponlo. Nelitum labangso amei pejut long pon melo. Pen nelitum kechipi pen nelitum methang ta ave. Seta me la riso ejang atum aphan mane ning kepiphli pen ning keperung pen atumi apor sport pen ne game isi hini khela ponlo. Pini sap sap pini kolom bohi lapusi oso klimsomar atum aphan pini pajir ponlo. Lapen itum la kadokave atum aphan abangke itum pi-o thekthedetlo pusi chocolate si la oso klimsomar atum aphan keron pon pulo. Lahenlo nelitum pini keklem pon angdeng abangke. Ma laso program abangke patumi kedamtang arni pensi chengpon? Oh, atumi kedamtang arni pensi chengpon. Atumi abangke la riso nimso atum la oso karjang atum pen mane isi hini game khela ponlo. Sport pini samot kang-om lapen long jump kangjar. Kepathu anatthu. Kepathu anatthu lahai si isi hini pathu pon lahai. Lapen receipt kepachevung. Si first second kedam atum pini kolom bohi pilo. Pen kedo lapu a-group pen keklem atum aphan ke pu chocolate si ron kre. Te la nanglitum aluhi sarpo ason kechopha pon do ma? Aluhi ke pha ponpe sir. Pha pon thekthedetlo aluhi abangke. Mo ningkan kaprek abangke kamatha pon dolo he, mane kethe keding atum koson pensi ili youth atum pen labangso program kepithik ma ke mo halatum pensi arju pon longpo, ba nelitum lason kedamtang an kepha pin la. Si moning along pen ke nelitum tame kepha ponji aphansi kematha pon dolo. Choro lo. Pini nanglitum Youth Sunday kebi komatsi ma hemphu kepado? Pini ke. Nelitum pini dak Dipluso angkang along mate Baptist Church Youth Department pen pini itum, nelitum sita bangso youth aphan program nelitum pathik ke lalo, nelitum a-chairman lo, dak youth a-chairman lo, Robinson, Thari Robinson Bey pensi alangli chairman ingni ponlo pini. Nangli youth along pi arpu? Neli youth along ke non mat ke head secretary si neli youth a-department along kam klem unbom. Nangli pini ladak Youth Sunday along labangso Dipluso Baptist Church along ketalon pon ke nanglisi pini mei kejapon lapulo ke dei. Nanglitum pi pi asai angdeng si enponlo, la ni ko-ansi mo pen pastor pulo, nini pulo, atumi lapen pini pulo. Lasi atumi pen lapen pini a-program aphuthak nangli than thai. Atumi pi pisi klem pon, pen pini pi pisi kepajut pon? Nelitum ingdeng hini klem pon mate atumi abangke nelitum Sunday school team atum pen nelitum game pen sport itum mumar atum pen lapuson itum game haihui nelitum khelat pon linlo, lasi pini angdeng an abangke nelitum aphrangsi ke Arnam aphansi akiru piparpiklo, lapen adunthu ke NKBA YD atum aphansi me akiru parpiklo. Tangte pini NKBA YD atum pen jongsi labangso Youth Sunday atum pen pathek ponpi tangte pini nelitum lapuson nelitum talon pon longdetji. Lasi choro parpiklo NKBA YD atum aphan keja atum aphan seme nelitum pini lapuson Youth Sunday nelitum katalon thu longpo seme Arnam aphan seme akiru parpiklo lapen NKBA YD atum aphan seme akiru parpiklo. Ante nangtum patumi ke kopi pisi klem ponlo, kopi pini ne kapathu heihei lason klem pon pu lapen kopi pi asai si nanglitum ke labangso game aphuthak enponlo? Atumi nelitum game ke som thom an itum nelitum pathu ponlo, som thom an nelitum pathu ponlo, isi abangke rufe kachesanlo, lapen isi abangke samot kang-om. Lapen isi abangke long jump. La som thom ansi nelitum mumar atum aphan game pathu pon. Nanglitum pini kejutsi angkung kiti lo. Oh, kalang lo. Angdung kiti aphuthak nanglitum along isi Arnam alam heihei kachopha pon lapuson alohi aphan kepha pon anu kaprek aphan do ma? Ave, nelitum dak local, nelitum mondoli deacon aphansi nelitum sticker chopha ponlo. To nangli ahin pen pini Riso Nimso along nangliphansi Arnam alam pulo. Lasi labangso Arnam alam aphuthak nangli akemang pon, kopisi nangli riso ejang atum akai alam nangli kepali pon ma, labangso alam aphuthak isi theni labangso neli channel achatai along Karbi arat atum nangparjunang, nangli thantha. To neli pini akemang pon ke. Aphrangsi nangli men aphrangsi Karbi Anglong nine News atum aphanta akiru piparpiklo. Lasi neli men Stephen Terang, neli dak Dipluso Baptist Church along a-deacon lo. Pini neliphansi Youth Sunday mate Riso Nimso atum arni neliphansi alanglitum pen Arnam mate message ahai riso ejang atum koson ot adu pensi kengkam chior nangma pu alangtum aning kar-i pen neliphansi vai ponlo, lapen neli sitame kachesik pen ke alanglitum along vanglo, seta alanglitum pen nelitum chingki chethan longlo. Lasi pini neli riso ejang atum pen kachethan dam neli akemang abang ke, ilitum ok kengjang atum mate jakong dotik hu jongsi Arnam akam klem pipedet pulote mo itum kekri apator ke kopusi klem pithek alang ma. Labangso hai hai pensi neli thanpiri alo along pen, lapen Roman alo along pen, ke Titus alo along pen hai pensi neli en pon pensi alangtum pen chethan ponlo. Lasi alanglitum aphan neli jasemet kethan pon lapen non kethe ding riso ejang aphan kachiningri pon kangtung eposon helo. Ilitum badu apo lapen badu apei seta itum aphan nangchopathe nangchopading ke a-ot nangkepemesenji lapen itum aphan nangchotoi aphan si alangtum pulo tame itum ot idur chepeme pipedet, kecho pithap lapen kejun pithap, keklem pithap pulote itum api apo ta ne nangchethe nakpo. Lapen itum ahirjume ason ta longledetpo. Itum kar-i ason ta plengpedetpo. Lapen anparta me ili jongsi klem pipeme, Arnam aron dopeme, lapen thak peme pulo tangte ili ahirjume longpo lapen ipi apo atum ta aning arongpo. Pu hai alam si neli than si ipi apo atum aning karong ason athak si itum Hemphu Jisu Khristo ta aning arongpo, lasi kekam chior peme itum si pu, lasi neli Roman 13:2 along mata hadak kachetong namde tame neli kelang pon lapuson. Roman 13:2 along kipu ke, nangli jongsi mondoli keja atum alam hai hai kroikre pulo tangte nangli ke Arnam kepithik tang aron si kroikredetlo. Lapusi nangli aputhak nangli methang si kangsai chevanlo pusi kipu. Apotsi ili jongsi mondoli keja alam lapen ipo ipei kethan alam ili kroi pipe memedet pote imethang si kangsai chevanlo lapen imethang si kesung atovar chevanlo pusi neli than pan pajirmi ponlo. Alanglitum aphan mane kengkam besi jorni non ejakong doktik kole Arnam akam ana bor-idun lonang. Lapen mo ili kesar pator klem ingtung ong ta klem longledetji. Lasi itum 15 to 35 an abang ke itum youth pulo. Sitame ilitum 35 pen an abang ke ilitum mondoli general alongsi ilitum kam klem nangpo. Seta halaso ta itum ake-un-e dokokpo, akelak ta dopo. Seta la non jakong dote ko nangkethurjet, unjet, ungkok, ungsi Arnam akam bor-i nangji pu hai pensi neli ning pakli ponlo.